Ia, felly, da ni'n dechrau yn y gegin efo Lisa. A fel da ni wedi sôn yn barod, pysgod a sglod sydd ar y fwydlen. Ond be di'r farn ar y stryd am y pryd o bwyd blasus a thraddodiadol yma? Oh, fish and chips yw'r favourite. Fe ddechrau bob di Gwener yn sy'n ni'n dod lan, straight lawr y shop chips i gael fish and chips. Fi'n hoffi o rwydro, Sclodion a sausage gyda tyma bach o salt ar y ochr. O, dibynnu ar y want, fod. Rhan fwy ar amser, byddwn ni'n cael fish a chips traddodiadol a ochr ar y mushy peas fe. Bydde fi'n ordrio fel selsig a Sclodion gyda gyda sos curry. Sclodion a selsig. Rydw i hoffi selsig a Sclodion. O, fi'n joio ordro Sclodion a Pyscod. Dim not fish and chips hapus. Ie, dim na fish and chips hapus iawn. Does am sglods, nag oes dim chips, Lisa, ond da ni yn canolbwyntio ar y pysgod, a da ni'n clywed rhywbeth yn swnio neis iawn. Ti'n clywed y pysgod? Arogli wych hefyd. Dwi ddim yn gwneud yr Sclodion, ond dwi'n gwneud yr tartar sauce a fi'n mynd i wneud pys special ar gyfer, so popeth arall sy'n mynd gyda'r pysgod. A fi'n mynd i dynnu hwn mas nawr, achos fi'n clywed e just yn dod i ben. O, mae yna liw neis ar hwnna. A gewn ni tywelwch, a mae yna gyfrinach i'r lliw na. A fi glatio ni mlaen i ddarganfod beth. Felly mewn bowlen mawr, fi'n mynd i ddod i... Mae doi cyfrinach bach i wneud yr batter yma. Blawd codi, a hefyd, nawr pidwch â chwerthin, powdwr cwstard. Cwstard? Powdwr cwstard. Mae yna reswm am yna. Mae fe'n wneud yr batter yn crisp neis, ac mae'n eitha gweddol traddodiadol i ddod i bach o flawd corn mewn, ond oedd dim blawd corn gyda fi unwaith. A oedd gyda fi powdwr cwstard. Mae powdwr cwstard yn rhyw 90% blawd corn beth bynnag. Wow. A mae fe'n felyn, ac felly, perffaith ar gyfer dod i mewn. Felly, hwnna sy'n ychwanegu'r lliw na, ie? Wel, mae hwnna'n rhoi peth o'r lliw. Dych chi'n mynd gweld efo yna, achos os ych chi beth wedi yn gyfarfod gweld powdwr cwstard, dyw e ddim yn felyn, mae fe'n go pink i fod yn onest. Ond hefyd, tamed o turmeric. Mae'n dibynnu faint pwy mor felyn, pa mor felyn i chi moyn e. Fi'n mynd i ddod i just touch bach fyna. A wedyn, os welwch chi ddod ys i powdwr codi ychwanegol, a wedyn rhyw hanner a hanner dŵr gyda cwrw, neu, dwch chi ddefnyddio seidir, fi'n defnyddio seidir, ta beth sydd gyda chi yn y tŷ, ond mae eisiau bod rhywbeth a bubbles yno fe, So, fi jyst yn mynd i gyfuno rhai nawr, tamed o'r dŵr. Be mae'r bubbles yn neud? Wel, edrych di beth mae'n neud, yn gosau ti beth mae'n neud. Mae fe yn creu bubbles mewn yno fe. Mae'r cyfuniad o'r pwdwr codi yna, fi wedi gwneud hwnna bach yn rhy glib nawr, fel mae'n digwydd, achos o'n i'n siarad. Mae gyda fi un fan hyn, fe nes i'n gynt, sy'n tymau bach yn fwy melyn, fel gwelwch chi. Mae'n rili felyn. Dodau tymau bach mwy o hwnna mewn fyna nawr i gael tewhau e tymau bach. Mae fe'n eitha melyn, a hwnna fi'n credu sy'n neud e ddisgwyl fel un traddodiadol o'r shop chips. Ac felly beth sydd gyda fi fan hyn yw hadog sydd gyda fi fan hyn, llwch chi ddefnyddio cod neu beth sydd gyda chi. A wedyn ni jyst, un peth bach arall, bach o halen a ffibr, jyst i roi blas. Bach o halen, bach o bybur fel yna, a wedyn dwi'n dynnu hwnna mas. A mae gyda fi rhai brwnt fan hyn, a rhai glân fyna, ddangosech chi pham, i arbed eich dilwch chi, fi'n mynd i ddod i hwnna mewn fyna, a wedyn mewn i'r sam. Dwi'n caru hwnna. A wedyn, beth fi wedi gwneud fan hyn, yw wneud rhai bach llai o faint. Maen nhw'n cwcan yn gynt, ac wrth gwrs ceisio cael pob darn yr un trwch, achos wedyn maen nhw'n coginio yn yr un amser. Tia faint amser maen nhw'n cymryd e, Lisa? Rhyw 5 neu 6 munud. Siwrne maen nhw'n fel sy'n nhw'n codi'r wyneb ac yn edrych yn eiraidd ac wedi codi ac wedi byblo tymed bach. Maen nhw yn barod. Does dim angen lot o goginio ar pysgod o gwbl. Dim gorlwytho y pan, felly fe lle fi i un bach fyna to. Os ych chi'n dod i gormod mewn, maen nhw'n tueddol o stico gyda'i gilydd, a dyw hwnna ddim yn rhoi yr edrychiad ni moyn. Felly, mlaen wedyn te at yr tartar sauce yma. So mae gyda fi bowlen fan hyn, llond pob peth da. So mae hwnna'n cael mynd fyna. A wedyn mewn fan hyn, hanner cwp hanner o feianese da. Dwch chi'n neud un eich hunan, ond os byrnwch chi'n da o'r siop, mae hwnna yn mynd i fod yn ffain. A wedyn ni moyn cyfuniad o'r gherkins yma, y pickles bach, tua llond llwy fwrdd. Oedd hwn yn dod gyda yr winwns a'r papur yno fe. Dwi ddim yn mynd i dynnu nhw mas, mae hwnna yn rhoi fwy o flas.
Mae gyda fi capers fan hyn. Mae hynny'n dod to mewn potyn bach tua llon llwy fwrdd. O'n i ddim wedi dysgu cwpl o wythnosau nôl, mae capers oedd yn mynd yn tartar sauce. Ti alw nhw David yn rhoi? Na, o'n i'n gwybod bod gherkins yn tartar sauce, tan i Lisa just dweud. Ti'n meddwl beth? Weithiau, mae'n dda i byd o gwybod ambell i beth. Ydy, achos dwi'n licio gherkins. A ni'n bach o ffysi. Mae'n syndod yn y bobl sydd ddim yn hoff o gherkins, eto i gyd, maen nhw'n dwlu ar tartar sauce. Felly, mae lan i chi pa mor fan chi'n torri'r rhain, ond fi'n mynd i ddod i'r rheina mewn fel na nawr. A wedyn fi'n mynd i ychwanegu tamed bach o fwstard i rhoi fwy o cic. A wedyn bach o dil. Mae dil ffres gyda fi fan hyn, ond neith dil sych y tro, a fi'n mynd i roi troiad bach i'r rheina. Fyna, mae peth o'ch blaen chi, gewch chi datblasu nawr mewn munud. Os chi moyn... Os nag os osgwch chi, Ia, Lisa, cariad fi'n i mynd mlaen. nawr. So, mewn a bach o dil, a wedyn jyst mater o cyfuno'r cyfan fel na. A wedyn bach o sydd lemon, a falle bach o oyster sauce. Sym rhaid wedi rhain i gyd, ond mae gyd yn rhoi blas bach eitha cryf. Chi wedi tasto'r sos? Na, ddo. A beth dwi'n neud wedyn yw mewn potyn bach sbar fel hyn, jyst ni ddodi fe, a mae hwnna'n mynd i bara yn yr oergell am lan i tua Mae wythnos. blas melys ar yr... Blas melys ar y batter. Ie, yndi, mae'n wahanol, dyri. Mae'n lyflu. Wyt ti'n hoffi fe? Yndw. Mae rhain yn barod iddo mas. Dwi'n ni'n jyst tynnu rheina. Ac wrth gwrs, mae hynna wedyn yn berffaith gyda, beth sydd gyda fi fan hyn, yw just pys wedi berwi, bach o fenyn, bach o fynt, a wedyn i masio nhw gyda yr masio'r tato arferol i gael gwneud rhyw fath o mysi pys bach posh. Lyflu. Hyfryd, neis iawn. Diolch yn fawr Isa. Fi'n gwybod fod rhagor o powdwr cwstad yn dod nes mlaen, so gen i glywed mwy am hynny nes mlaen. Diolch am nawr.